Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báin ókkol, añára onora ze dóilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot mazé raikké buli ore. Hóbora hóbor tulódde báiyain adde koumor fikir zikirle hotábattá hoiyé de murubbi ókkolore bentahá cukuriya. Hásatan mastor báiyain oinno oinno zubanor hóborore nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre nizor koumore buzái dódde mastor báiyainore bentahá cukuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók mor báiyain. Yar baade VOA Borma zubanor midiyattú de asé, Cinaye kissú Bormar mutallek hotá hoiyé de, eçé bicí lamba likké, Borma maze ziín fosad ókkol óiye híinore tíya goríbolla Borma maze cánti anibar mutallek de asé, Cinaye de asé, eçé VOA midiyattú bicí lamba gorí hoiyé. Zará Bamis fori zano, onora fori sailé buzí faribá, ar zará fori no zano, añí onorare baiththá gorí mozmunnán buzái dibolla buli ore Allar modot loi házir óiyi de mor báiyain. Tarík Disembor 10 tarík, aijjar tarík eriya, 2024. VOA midiyar torfóttu lekédde, Bormar maze cánti anibar mutallek Cinaye de asé lagatar kucíc ókkol gorí zaibou, zendilla zendilla gorá fore, héndilla gorí zaibou, en hoiyé, en hoiyóre Cinaye hoiyé, en hoór. Aró nicottú lekédde, Bormar maze ziín de asé maramari fosad ókkol ór, íinore tíya goríbolla buli ore adde ar zoldi cánti anibálla buli ore. Larái maramari híinore tíya goríbar mutallek adde decór maze cánti anibálla buli ore mitin ókkol goríbou, mitin ókkol goríbolla buli ore Cinaye aroz goijjé, en hoór. Yar baade cánti anibar mutallek mitin ókkol goríbolla buli ore de asé, Cinar torfóttu zendilla zendilla gorá fore, endilla gorí zaibou, modot ókkol gorí zaibou, kucíc ókkol gorí zaibou, en hoiyóre Cinar Nangijai Wenjir torfóttu, Cinar Nangijai Wenjir thanar torfóttu de asé, hotá hoibar ejazot asé, zibar nam Moning hoódde íbaye goto cómbar din Cinar, Miudo Cinar de asé, rajdán Beijing hoódde, Beijing cóoror maze de asé, uggúa media conference, zedin de asé loi hoódde, media conference óiye de, media conference or maze hoiyé en hoór. Toi Cinar de asé Nangijai Wenji thanar torfóttu hotá hoibar ejazot asé, íbaye aró hoódde hondilla. Bormar maze ziín de asé fosad ókkol ór, iín adde. Bormar maze ziín fidhífaka ókkol ór, iín óite loi. Ar ziín party ókkole maramari ókkol gorér, e party ókkol iín bekkúnore de asé, beci olfo thaimor bútore beci deri no óite iín bekkúnore tíya gorái félaiyum. Tíya gorái félaiyum, en hoiyóre Cinar torfóttu añí acá gorír, en hoiyóre, uggúa didin hoóde, uggúa mani, reporter sual goijjé de, sualor juwabor maze hotá yián hoiyé, en hoóde hone, Cinar Nangijai Wenji thanar torfóttu hotá hoibar ejazot asé de, íbaye hotá yián hoiyé de. Iín uggúa reportere sual goijjé de, sualor juwabor maze yián hoiyé, en hoóde. Te nicottú aró lekédde hondilla, Cinaye de asé Bormar maze, Bormar uttore. Cambeni, ki cambeni dikka eriya, ki cambeni dikka. Bormar uttor óile ki hoódde. Tóile Cinaye de asé Bormar uttor matár maze ziín de asé hálot ókkol ór, íinore hoóde beci dhákottú Cinaye sair yián hoór. Hotá yián beci buzó de hotá yián. Bormar uttor matár maze, uttor dhákottú ziín mamela ókkol ór, fosad ókkol ór, iínore de asé Cinaye beci dhákottú sair yián hoór. Hotá yián beci muhim hotá mor báiyain. Bana Cina Bormar uttor matá no. Arkanor uttor matá ó sair, Arkanor uzu Cinaye nozor diyé. Kiyólla Cinar main harbar óiye de Arkanor maze. Pipeline, gas line ziín niye, Arkanottú niye de. Buijjó né? Cinaye de asé, Cinar military diyóre, iínore hefazot gorédde, onora yar age fúinno hóboror maze. Te nicottú aró beci lamba likké mor báiyain. Te ziín de asé fosad ókkol ór, iínore de asé zoldi tíya gorái félaibo buli acá gorír añí, zoldi tíya gorái félaibo buli añí, zoldi tíya gorái félaiyum en hoiyóre, añí acá gorír en hoiyóre, nicottú aró hoór. Aró cántir babote, ziín mamela ókkol ór, fosad ókkol ór, iínore pecin goríbolla ítara de asé, Cinaye de asé, kucíc ókkol gorí zaibou, en hoiyóre de asé, Cinar Nangijai Wenji thanar torfóttu hotá hoibar ejazot asé, íbaye hoiyé, en hoór. Hóbor yián fúniyóre de asé, Bormar maze ziín de asé, átiyar dui tonzim ókkol asé yá, TNLA, Kokang Party, MNDAA Party, Ítara de asé, laraire de asé, tíya gorai félaibar mutallek, ítara de asé, elan ókkol goijjé yián hoór. Elan ókkol goijjé yián hoór. Kiyólla Sinar, ítara Sinar giya loiyóre sole to. Te Sinaye hotá iín hoibar fúañti fúañti ítara mani, hodún party dine nam dóijje, ítara de asé, elan gorí diye, laraire tíya goráibo. Hotá buzón né? Te nize to aró beci lamba lekí. Sinar de asé, ziín has karbar ókkol asé, iínoré sólibolla buli yó ítarare nize Sinaye de asé, nize lekí. Lamba no zar mobile. Te has gorí hotá hoitám saidde. Añára onora buzídde, baáror nenga nenga de asé, Bormar mamala yiánor de asé hál gorí dibo, military pressure ókkol dibo, sanction ókkol lagaiyé, has karbar ókkol bon gorí diyé, hé, ítara de asé pound, Min Aung Hlaing ore dóribolla de asé power ókkol thok goríbo, wagaira, wagaira, wagaira de asé, duniyar de asé, criminal court or torfóttu de asé, ítare, ami ókkol cá goríbo, ítare power thok goríbo, wagaira, wagaira, ítara añára bafir. Tóile ar dhákottú Sinaye hoódde hondilla añí Bormar mamala hínoré dhákottú, beci dhákottú nozor diri. Toi Sinaye, Sinaye de asé Bormar loi bazáiya hísabe. Te añára onora to beci bála zani, fura duniyaye zane. Mana añára onora zani de no. Amerikaye bout beci fakka gorí sine, yar agottú de asé Sinar dháke de asé Cambodia de Vietnamor larair hín de asé, zará deikkó, zará history hín zano, onora hoi fariba. 12 bosór baade Amerika de asé Afganistanottú zendilla les fundí dáiye, endilla dáiye de hottú Vietnamor larair. 12 bosór lorai gorí baade Amerika les fundí dáiye de, zendilla Afganistanottú dáiye endilla. Hé Amerika amottú Sinar loi no bazibo. Hoi fariba, añára Rohingyar mutaalek de asé zin, genocide goijjé, inor mutaalek case ókkol zará criminal court or maze, solibo, lekin hínor hono ek guarantee nai. Kiyólla edda to añára musolman. Musolmanor mamala hén gorí zoldi gorí goijjé de honikka nai yó. Ar ítara goribo de yián hín dile no dháke. Buijjó né bái? Tóile hotá hoitám saidde, Sinaye de asé, Bormar mutaalek de asé, beci dhákottú nozor di sair yián, keéngori yián tará goillé hoibar zon diriya. Te añár buza mozin, Sinaye de asé, Sinar zin has karbar ókkol asé Bormar maze, zar zoriya de asé, ítar has karbar hín, Sinar has karbar hínoré, mani thík gorí fare, faida gorí fare, Sinaye. Ítarare, ítara Sinaye de asé, modot gorí zaibo duwa. Hotá buzón né? Héçe hono Amerika, hono NATO, hono fetu héçe de, ai no goríbo, hoi faribo. Ín héçe zai no faribo. Buzón né? Tóile Sinaye de asé, añár buza mozin, Sinaye de military hukumotoré sáñt di zaibo. Endilla mikká lage. Kiyólla Min Aung Hlaing de asé, beci deri no, yar age de asé, deikkó onora, Sinar maze zaiyóre de asé, hobbar zaiyóre de asé, ítaye Sinar loiyóre de asé, noiya noiya de asé, muaida ókkol gorí aiccé, agreement ókkol gorí aiccé. Añár buza mozin Sinare de asé, dece bere haul gorí di félaiye. Borma hukumot táile yó, Sinare de asé, di félaiye. Sinaye de asé, tar has karbar ókkolore sólibolla buli Sinaye military direct, Sinar military ókkol golaiye. Hotá buzón né? Te Sinar military ókkol has karbar sólibolla hoi, di faille. Dec, Bormar dec sólibolla military hukumotore hefazot goríbolla ókkol di no fare. Hotá buzón né? Yiáno di faribo, bhumika. Tóile yián uddá gore, Min Aung Hlaing gil diya halos gore, agreement ókkol gorí aiccé, saci ókkol gorí aiccé, man lage rante. Te añára onora hoi faijjum. Mog bagiye hári loibo, onti de asé Keyingor party ókkole hári loibo, onti Kokeng party hári loibo. Hári loiyóre kobza gorí raikí faribo de hukumot tará banai no faribo honodin. Buzó né? Military hukumotore Sinaye de asé, fuli ful sáñt di zaibo de, endilla aniyata dehá zar. Hotá buzó né? Tala hoi dibo. Te añárattú hín báfa no goré, Rohingya koumottú báfa goré de ehón. Hín tarár faidar mamala na, zar zar faida te te tán kuwat de. Rohingyar faida ki héçe? Héçe hono Rohingyar faida nai. Rohingyattú, Rohingyare zulum goijjé de, Rohingyar hók hári loiyé de, ín luwa foribó. Ar Rohingyare zine zulum goijjé, Rohingyare zine genocide goijjé, hítarar loi Rohingyattú zulumor mukabela gora foribó, zalem ókkolor loi mukabela gora foribó. Tóile zalemor mukabela goitte añárattú zin hók hári loiyé, ín wafes loite, ar Rohingya koumore zulum goijjé de, ínor bodola loite, Rohingyattú ki gora foribó? Rohingya musolman hísabe, Abar Allar nobi hoiyé torikar uore aá foribó mor báiyain. Zeddúr faro Allar modot loi añárattú ettefak unity óiyore, Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre, ei zalem bobis ókkole zine añárare zulum goijjé, zine gór sára, tor sára, dec sára banai félaiye añárare, añárar hók zeéngori loi fari, zeéngori lowa fore, Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre, ei Rohingya koumottú añárattú hók yián añárattú lowa fore, loi fara foribo. Baki gín tará hoódde, tarár faidalla hoódde. Sinaye eén gorér, military eén gorér, Moge eén gorér, hín tarár faidalla hoódde. Eçé añárar faida kissú nái. Na military añárar faida gorí dibo, na Moge añárar faida gorí dibo, na Sinaye añárar faida gorí dibo. Añárattú nizor faida nizottú, nizor théngor uore nizottú tíyaiyóre, nizor hókolla buli nizottú juddojuhad gorá foribó, nizor azadilla buli, nize gulamittú azad óibolla buli, nizor decór azadilla buli, Rohingya koumottú nize baziye lami, nizor théngor uore, nizor rotor uore tíyaiyóre nizottú ham gorá foribó. Mor báiyain, yián hár ekzonottú buzíyore, añárattú ham yián uore Allahu Akbar lama foribó bazi. Toi Rohingyar ham ói zaibou de. Ezzone MK aile ki, Mogor sáñt dile ki, Bormar sáñt dile ki, NUG hawai hukumotor sáñt dile, ki Sina sáñt dile, ki Amerika sáñt dile, honodino ham no óibo. Honodino ham Rohingyar ham ói no óibo. Óibo, hondilla óibo de hóbor né? Ó yar age ódde gulam banil duwa, théngor zuta banil duwa. Yade duniyai de asé, hoi faile zulum goille, zulum gorí diyan zani faile de asé, action diyan ya, Min Aung Hlaingor uore de asé, sanction ókkol laiggé. Híinor dore de asé, ítara zulum goitte luwa luwa goijjé wa. Ei zulum goitte zate maze añárare ítara banaiye de kanunor bútore de asé, añárare tuáñra repatriation gorá faribó, añárare de asé ítara golai faribó. Kanun banaibo ekkore, kanuni zulum gorí de duniyai mati de no faribó. Héndilla kanun ókkol ítara banai raikké bazi ekkore. Iín fura Rohingya koumottú buzá foribó. Ó Rohingya ókkol, gúmot no táikko bazi ókkol. Zará baár kúle zaiyóre settle óiye, ítara dhoilla dhoilla hoók, añí ítarare gail no gorí, ítarare añáttu fúnai no forer. Zará Arkanor zominor muhábbot rakó, decór azadilla kiyar rakó, ó Rohingya ókkol, añí ítarare hoói. Añárattú Mogor fisé zai no faijjum, añára Bormar fisé zai no faijjum. Rohingyar ham Rohingyattú gorá foribó bazi ókkol. Zeddúr faro, añára duk gorí, mehénot gorí, añára zeddúr loi fari, yián añáralla behétor óibo. Áte tula dibo de, yián añáralla honodino behétor no óibo. Óde óde zindigi bór añárattú gulam bani, tarár zuta bani táka foribó de bái. Yián añárattú kéyal gorá foribó. Musolman hísabe fura Rohingya koumottú Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ham gorí za foribó. Ar moidanor maze ziíne ham gorér dekór onora, tará zukore hábai, fukore hábai, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore ham gorér. Añárattú ítarare letthu gorí, faille ítarare de asé kissú gola sola toli, iín uore de añárattú, hé, sóiyi rastar uore aniyóre, héngori mili zuli ham gorá foribó bazi ókkol. Toi Rohingyar ham ói zaibou de. Ezzone mikká mikká dhaille, hono mikká no zaibo, dhan mikká no zaibo, bam mikká no zaibo, mou mikká no zaibo, fissá no zaibo. Zaibo ei mikká, hoikká zano né? Uor mikká. Uor mikká zaibo de. Uor mikká zaibo de, nisor mikká zaibo de. Dhenge mange honodin zai no faribo. Mou mikká honodin zai no faribo. Yar 70 bosór fán ki óiye de añárar mosola yián loi onora iín báfi aile, cúru tulóte báfi aile bekkúne buzi faribo. Añárattú golti ki, añárar anishe ki, añárar komzuri ki, iín añára nize baze báfi fari ehón. Tóile añárattú Rohingya koumottú nize baze buzi, bazi ókkol rasta ekkán. Allah de Allar nobi hoiyé de, dehái diye de rasta yián. Yián uore aá foribó. Yián sára honodin Rohingya kissú no óibo bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore ettefak de unity óiyore Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hókolla buli, nizor azadilla buli, fura Rohingya koumore juddojuhud goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.